Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur ya. Salam persaudaraan, salam pecinta burung anggungan Mojokerto. Oke, lur ya. Tetap untuk kali ini saya masih berkunjung di Kurniadi Bird Farm ya. Untuk kali ini saya mau itu ya, lihat-lihat koleksi takukur warna di KBF ya, Kurniadi Bird Farm Mojokerto, yang lokasinya di belakang pabrik Ajinomoto ya, Pak Sakur gitu. Insya Allah udah kenal semua. Nah, untuk kali ini kita review burung-burung cekukur yang ada di KBF Kurniadi Bird Farm Mojokerto ya. Kita lihat yang di kandang koloni ini aja. Oke, soalnya ada yang udah dijodoh-jodohkan itu, yang bawah atas semuanya ada. Oke, kita lihat lebih dekat jalur ya untuk burung cekukur warnanya. Oke. Nah, ini lur. Ya. Nah. Untuk yang ini, nah itu back spot, yang itu peluru MKH. Yang ini juga peluru MKH. Itu back spot, ini back spot. Kalau yang itu ini nih. Putih with dilut ya. Nah, ini. Putih polos with dilut. Nah, ini back spot 1 judo. Ya. Kalau yang merah itu 1 judo. Ya. Kita bergeser ke kandang sebelah. Nah. Nah, ini yang leopard. Ya, leopard. Ah. Itu leopard. Yang ini split-split semua, split multigen semuanya. Ya. Split multigen semuanya. Kalau yang ini anakan sendiri. Yang ini anakan sendiri. Split ini anakan sendiri, yang cemong ini. Bawah ini cemong, anakan sendiri. Ini anakan dari itu. Ya, anakan dari bloro itu. Nah, ini juga tegur warna, bloro. Itu sama split warna juga. Yang ini split-split. Yang matanya itu beda warna ya, satu kuning, satu hitam. Nah, ini burungnya. Insya Allah udah bertelur ini. Udah bertelur ya. Nah, ini unik lur. Satunya matanya hitam, satunya kuning lur. Nah, oke. Okay. Hitam. Sama yang ini lagi. Yang ini peluru abu-abu. Nah, ini peluru abu-abu. Ini cekukur warna semua ya lur ya. Split. Nah. Insya Allah berbagus warnanya. Oke. Nah, ini puter semua, banyak puter-puter ini banyak. Nah. Ini. Oke ya lur ya. Cukup sampai sini dulu untuk review burung cekukur warna di Kurniadi Bird Farm. Jangan lupa like, komen, and subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin.